samung tangjaknai tongo. Haini bagwino bubagra uansugwi tinini hai salo bisi brwini swkango bwrwirokni kaisa TWF hwnwi songchai rwjakha, o songchajakmani salno twiwi chwng tini oro teisa malai laiwi bwskangni samung bwtangrokno bahai khe agok lainani, aborokno kok chaplaimung tei tongthok lainani bagwi phailaijak. Phiyaba oro kwbangma chwng kok khwnao, swrwng laijaknai kok, khao muitu tonjaknai kok, bwskango chwng teibo samung khlaitani o kha bacha lainani kokrok. Chwng obono muitu narwknani nango. O swngcharo chini dophani sinimung tongo hinphano chwng tini kwrwi bai baksa. Haini bagwi dophani sinimung mwthang narwknani bagwi, ha saka kwthang tongnani bagwi, borok munisuni je nangmani odhikarno chwng adai khlainani bagwi, chwng chwla bwrwi hwnyaui chini dophani jotto borokrokno thansa khe chwng samung khlailai tongo. Boni bisingno chini bukhuk song kaisa bodol, obo hwnkhe TWF. Phiyaba ang obono sanani muchungo, chwng bwrwirok tini oro phainani swkang janija nok nukhungo kwbangma janija phuljaknai, khaljaknai, abo hai kwbangma manwirokno hatini hoite paiwi nogo khatiwi tonlaio. Kebo ba dosi doprang lai thani o koro laiwi ton korowi naitugwi maya rok wnglaiwi chor chor rok wnglaiwi tongjak khana tini phainani swkango. Abo haino ang tini sanani muchungma khe nijini bwsakno sajuknani bagwi, nijini mwkhangno sajuknani bagwi je manwino tini ton kormo bai se aswk chwng ur nanglaio naitukna bagwi hinkhe, dopha kwmai tongmanino naitugwi o dophano kwmaya twi khe tonnani daitto le tabuk saboni? Chwng uansuk thai. Sakno sajuknani bagwi se o manwi kwmama bai se chwng aswk biriman nanglai tongo hinkhe, dopha kwmana nai tongmani jagao chwngni bwswk biriman kotor wngkhwna. Chini uansuk thai tong ble. Haini bagwino ang tini belai khe khoroknwi khoroktham chakrajwk rokno nukha, borok to social media bo saimaya, nini smartphone bo borok twiya, hai phano bongni thani tabukbo dopha kwmajaknani kirimano bwkhao tongmani karoneno tini borok oro tabukni jugni, modern jugni chini bukhuk song bai baksa phai manjak phaijak, bongni bagwi kisa yapha khoromnani bagwi ang jotono no koinai. Tamni hwnmale chwng borok chini kha bachanani kaisa naharjaknai. Borok hai borok se tini TWF ni phil bwrwi songchamani salo phai mano hwnkha hwnkhe, chwng tabukni jugni social media tei smartphone yago twi tongnairok ba tamo khe nogo. 2002 o jokhon ang 194 kaisa BSF ni battalion ni headquarter Maharani o, bini pura headquarter no wiring khainani bagwi ang kaisa contract manmani. Ek mas aro ani technician rok bai twi samung khlai phuru Maharani o hwnkhe sarigo bazar khlai. Technician rok sarigo hwnkhe sao, "Dada, ektu mangso khawan." "Ki khaiben?" "Suor to khaitam na, aske patha khamu." Khe patha khaikhe chwng to patha yang paikhe ta choi lama nugo. Biyakni bahan bo nai mano, gwdwnani bahan bo nai mano, ukulukni bahan bo nai mano. Phiya ba ama haikhe swngkha, "Tumra ki pesone theng khaiben na samne?" Hwnkhe boss borok sakha, "Pesone ranen." Bazaro thangba nai nai ba Maharani bazaro pun bahan to nongkhoro thik, jotono kwragwi tukra khlai sapuljak. Ukulukni biyak bo siniya. TWF songchao. Abo haino chwng tini uansuk thai. Chwng na bwskangni, na ukulukni, na khajani, na phikungni. Chwng saboni, chwng kaisa tei kaisani bagwi, chwng Tiprasa Tiprasani bagwi, o dophano kwmanani yakni phiyoknani bagwi chwng jotono bachalaijak, bwskang ago abono samung ma tanglainai. Haini bagwi jora jora chwng kwbangma nuk ble. Hik saibo, kunu kunu somoy obiman wnglaiwi phungni mamui wngya khe songyawi phano tongo. Abo baino borok nukhung kaglai thangya ble. Abo haino chwng kwbangma jorao, kwbangma kok thaisa lai sai mano, hoitoba ringlai thani poklai tongwi mano, hoitoba tei khoroksa nwng ringkha bini samung tongmani bagwi bo sopai maya wngwi mano, abo baino hoitoba nwng bono phaiya hwnwi chajakya phano wng mano, haiya khe bo nono korowi ringya wngwi tongma jora phano bo ano ringya hwnwi ang thangya hwnmano a kok buya. Mistake kaisa korolaimani tongwino mano, hai phano nwng obo se ma bujinai, nini kortoibo se tamo Tiprasa wngwi, nini daitto se tamo. Chwng tini joto jainja daittono jodi no bujikha hwnkhe, janija pojano chwng jodi no samung, obani samung hwnwi chwng jodi no gosilai khlaikha hwnkhe, chini dophani bisingo je samani kok, yoknani bagwi je thansa nangmani, o thansa kuruglak, bubagrano logi rwui bubagrani bisingtwi dopha yoknani o samungno bwskango chini bwrwirok, chini siklarok, chini chakrarokni bisingtwi jotono kha baksa, phan baksa khe chwng bwskang yapri seui samungno tangwi aguklainai tei dophano yok samani rwnai. Obono ang nong thanio kwcharnani muchungo. Tinini hai salo obono muitu narwkdi au. Ani sakno sajwkna bagwi se sajwkma manwi kwma khe ang aswk biriman nango hwnkhe, ei dopha tongkhe se ang wngnai, ei dophani sinimung tongkha hwnkhe se ang sajwknani sujuk manai hwnkhe, ani dopha kwmai tongmano bahai khe nutugwi kari tubunai, abono chwng daitto najabaidi hwnwino kisa kok samani bisingtwi norokno yak jur khe koijao tei kwbang kok saliya, ani kok samani aswk wng sitwng, chini sir songbo kwbangma kok sanani bagwi naisinglaijak. Haini bagwi bubagra aiglok thwng, chini dopha datino yok sama manthwng. Khulumkha, hambai.